Nabonchauvin Jesu Christa minin chibai kahin bol in ahi. Tunia ithupi diuva kadeisah hi natoh, work, theology of work. Pathen thu in natoh kiti hi iti lamdol a amu a, nang le kei in iti lamdol a natoh hi pachatna ipeh a, Pathen thu toh kijui a natoh hi mudan kicheh tah inei thei ding ham ti khohsahna jal a, hiche thupi mangcha hi video hung kisem ahi. Natoh kiti hi alhangpin eiho hin alen aneo ikhan uvin, hiche dungjui a hin mihemte jong hi jana ipe uvin. Ahilouva le natoh toh Pathen thu akisamkaina hi iha muchet behseh lou jeh uva hin, natoh hi musetna jong inei da, inei nau kom jong hi ana um da ji lou ahi. Genesis bung 2 chang 15 sunga chun hitin asei in, chuin Pakai Pathen in mihempa chu Eden hon sunga apuilut in, ahon lei bol ding le angah dingin apansah tai, atin ahi. Semtil a pat a natoh kiti hi Pathen in ana gonsa, Pathen in mihemte toh dinga ana peh ahin, chonset jeh a hi natoh hung um hilouvin, chonset masanga pat a hi natoh kiti hi Pathen in mihemte kihinsona ding le Pathen toh mihem kiguijopna khat na jong hi ana semdoh natoh hi ahi ti pa hi isei chet nom u ahi. Hijeh hin mi tampi in ihetkhel u khat hi, natoh hi chonset man a igel pau jeh a hin natoh hi imuset nau jong hi aum da ji pon, hiche dihlou tah ahi. Natoh kiti hi Pathen in Eden hon lei laiya mihem masate ni atoh dinga ana peh ahin, Pathen amatah jong hi natong hat, Pathen hina monga ama hi phat tina natong jing ahi ti pa jong chu John bung 5 chang 17 na a chun Jesu Christa in Juda houhil ho koma chun, kapa jong tuni gei in atong jom jing e ati pa hi Pathen jong hi natoh, natong jing ahilouva le Pathen jong hi natong jom jing, Pathen hi thase lou Pathen ahi ti pa jong chu isei da u. Hijeh hin natoh kiti hi Pathen hina toh kiguijopna khat jong ahi. Inatoh dan pau hin Pathen hina jong atahlang ahi. Hijeh chun semtil a Pathen in Adam hon lei laiya ana koi pa chu mohseh a thase tah a um ding hilouvin, nomsa tah a hon lei a theiga ahilou le hinna thei ho chu aneh ding tina hilouvin, hon lei lailung chu angah tup ma avensui a asemtup ding ti pa hi Pathen deisah, Pathen thupeh khat ahi. Hijeh chun hon lei lailunga aum hon chu thase tah a ima bol lou ding tina hilouvin, Pathen thupeh hon lei chu asem phat lhon a, ahoina thei chan a asep lhon a, amani phatchomna dinga hon lei lailung avetsui lhon ding ti pa hi Pathen thupeh ahi. Hijeh chun natoh kiti hi muset ding, jachatpi ding hilou ahi. Natoh kiti hi Pathen in eipeh u ahin, itobang natoh hita ta hiche hi athupina pa hi imudoh teng ule natoh kiti pa hi ijachatpi lou diu dol tah chu ahi. Henge mihemte kivaipohna dol ahin, government kivaipohna dol a, alen aneo ahilouva le mopohna chom chom ho hi ikipe uvin, hiche ho hi alou thei lou ahi. Kivaihopna achedoh theina dinga chu areng len loi, amopohna lentah kipe loi um intin, mopohna neo themcha kipe jong um ding ahi. Ahinla hiche mana chu mihem khat chu ama hi mopohna neocha nei ahin ta, iga musetna ding umlou ahi. Achu alen ho jong chu amopohna u alet toh dungjuiya chu Pathen amaho a kona expect abol hi alen jep ahi. Amopohna alet keu hilouva, achan ding jong len, atoh khel a le achan ding jong len ti pa hi umsa ahi. Hijeh hin vannoiya kivaihopna dungjuiya hin, officer ho chu jana neitah in kibol intin, ahinla hilanga lhungtheh pa, kengkoh khui pa, cha-om pa chu kimu neo ve ta. Hiche chu Pathen mitmu a dihlou tah ahin, Pathen in adeisah pa hi itobang natoh hijongle Pathen mitmu a hi alen aneo um hilouvin, ahinla mopohna chom chom pa chu um ahi nan, Pathen in adeisah jou kei hi ipi ham tia ahile, kitah tah a Pathen in eingansena nau muna itohdoh diu pa hi Pathen in adeisah ahi, ti jong hi iseidoh nom u ahi. Natoh aneo jeh a chu mihem ganoise ding hilouvin, alet jeh a mihem gajabol tenten ding tina umlou ahi. Aboncha hi Pathen in ihina thei cheh uva hi mopohna chom chom eipeh u ahin, hiche mopohna pa chu kitah tah a ipohdoh thei tah teng ule, hiche chu jana peh ding ahi. Officer lentah kahi a, katohna muna nehgu chahgu a na katoh a le, hiche chu jabol dinga jong lomlou ahi. Ajeh chu Pathen molphouna atahlang joh ahin, ahinla hilanga lhungtheh pa, lhungtheh nu, cha-om nu, cha-om pa jong chu kitah tah a atohna muna apan a le Pathen mitmu a chu neo hilou ahi. Pathen mitmu a ama lunglhaina joh chang ahi, ti pa hi iseidoh u ahi. Hijeh chun tulai in, eiho society sung deh deh a hin, nungah gollhang ho hin, natoh ding hi ijachatpi nalai uvin, nu le pa te ho bou hi thinglhang natong ding le ahilouva le, natoh chom chom ho bol ding ahin, ingansena u atam jin ahi. Mi abang khat chun, thagum natoh a kivah hi musetna tan jong ilauvin hilou ahi. Pathen in damna eipeh uva, tha le jung eipeh uva le, na itoh diu chu Pathen in ahisa a agon athupeh, ibulhit nau joh ahi. Natong nom louva, thaset tah a i um uva le, chun vaichatna hin lhun dansah thei u ichung uva, ahilouva jongle Pathen thupeh ihetthem lou nau, Pathen toh ikiguijop nau dihlou tah inei, imuchetna pau joh chu ahi, ti pa jong hi seidoh nom uvin ahi. Hijeh chun Paul in Second Thessalonians bung 3 chang 10 na lama chun, koi hile natong nom louva chun an jong neh da hen ati hi, adih adih ahi. Ajeh chu natoh nom lou mi thase a dinga hi haosatna jong hi um deh lou ahi. Mi tampi hi pon tho lou, natong nom lou haosa itam jeh uva hin, haosa nom itam jeh uva hin, nehgu chahgu a thil kilamdoh hi tam tauvin, hiche jong dihlou ahi. Society sunga dinga natna, houbung sunga dinga jong natna, Pathen a dinga jong gahaosapna khat ahi. Hijeh chun ithagum uva na itoh uva, Pathen in eipeh hina thei chom chom chu hi imanchah uva, lou natong kahepoi, hilanga lhongtheh kahepoi, hilanga nenlhem kahepoi, officer hita ta. Pathen in natoh chom chom eipeh pau hi jabolna neitah inei teng uva le, kitah tah itoh diu tina ahin, hiche chun itohna mun uva Pathen loupina aseidoh ahi. Hijeh chun natoh kiti hi ijachatpi lou diu ahi. Nungah gollhang ho jong, natong louva neh tuitui neh ding, ahilouva le natong lou hela thase tah a haosa ding igot lou diu ahi. Hiche chu Satan a dinga panmun nasatah hung hithei ahi. Ajeh chu, laziness is the devil's workshop kiti khu adih adih ahi. Tunia vaicha tamtah, khangdong tampi, ju le sa kingolsah tamtah i umnau jong hi toh ding inei lou jeh u, toh ding umsa itoh nom lou jeh uva jong hi Satan manchah phapen ihiu ahi. Hijeh hin natoh kiti thaset lou ding u, ipi natong hita ta, mihem khat chu muset ding hipoi, ajeh chu neocha tong hon jong ama hinna dinga kibol ahin, lentah tong hon jong ahinna diuva kibol ahi jeh ahin, natoh kiti hi jabolna nei ding ahin, hiche hi Pakai in eithupeh u ahin, hiche dihtah ipohdoh diu hi Pathen adeisah ahi. Ave jouse Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.